Bonsoir Ravine, koman sa va ? Ça va très bien. Ou la bien shanté talèr la. Ah ouais, impeccable. É toujour in plézir d'avoir aou isi. Hein ? Lé bon, OK, mèrsi bien. Kèl morso ou la shanté pou nou la ? Alors, le premier, attends, je vais noter parce que moi, mi néna in ti mémoir. C'est la vie. C'est la vie. C'est la vie. Hein, c'est toi qui as fait la musique ? Oui, c'est moi qui ai fait la musique, ouais. C'est la vie, c'est un problème sur l'adolescence. Je traite le problème d'adolescence. Ah, d'accord. C'est la vie. Hein ? Et puis, qui se termine très bien après, à la fin, hein. Ah ouais, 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 ouais. Mé zénéralman, tout bann shanson i tèrmine trè bien, non ? Non, non, l'adolescence de ce que mi traite. Ah bon ? Ouais. Ça se termine très bien parce qu'il y a les parents derrière à visser un peu, hein. À visser la vis. Voilà, ça s'est bien terminé. Voilà. C'est pour ça que j'ai traité ça, c'est intitulé C'est la vie. C'est la vie. Ouais. É la vi, d'apré ou, lé konpliké, lé fasil, lé in lon flèv trankil, oubien sinon, lé pa trankil tro, tout le tan, hein, la vi. Je finis exactement ça, comme ça, là, mais la chanson. Ah bon, d'accord. Ah ouais. La vie n'est jamais un long fleuve tranquille. Ah. Il faut se donner le moyen de la rendre plus facile. Et si on met des ponts sur ce long fleuve-là ? Ouais, mais des fois, on fait des ponts et puis il y a même pas d'eau en dessous. Comme dirait Coluche. Mais ça, c'est politique, ça. Comme dirait Coluche. Non, Coluche a dit comme ça, les politiques font des ponts, la rivière viendra après. Voilà, la rivière viendra après. Et des fois, il y a même pas d'eau en dessous, ouais, ouais, mais on passe sous le pont quand même. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, non, parce qu'il y a des subventions. Hein, parce que les subventions, c'est meilleur que des ponts. Hein, parce que les subventions arrivent plus vite dans les caisses d'un certain nombre de personnes que les ponts. Bon, nou koz pa la-dsi. Non, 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 ça, c'est un sujet. Bon, nou gard nout shanson tout de suite. Nou ékout tout de suite, ouais. C'est la vie. C'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, mes amis. Mettez de côté vos ennuis. Ce n'est pas facile, on le sait. Cela joue même sur la santé. Pas de décision hâtive. Avec la sagesse et le temps, tout s'arrange le plus souvent. Chacun sa vie, chacun son destin. Tout se décide lorsqu'on est gamin. La réussite vient le plus souvent de l'éducation de papa, maman. Votre responsabilité d'adolescent, vous devez en être conscient. Votre avenir en dépend. Une discussion s'impose avec vos parents. Un échec, ce n'est pas la fin de tout. Il faut s'en servir comme un atout. Bien sûr, se remettre en question, se faire aider n'est pas une punition. S'appuyer sur les conseils des plus grands, retrouver de l'ambition pour faire la fierté de ses parents. Quelques années sont passées, bien loin cette période de désespoir. Vous n'avez rien lâcher. Vous pouvez être fiers, cela a payé. La vie n'est jamais un long fleuve tranquille. Il faut se donner les moyens. Pour la rendre plus facile. Chacun sa vie, chacun son destin. Tout se décide lorsqu'on est gamin. La réussite vient le plus souvent de l'éducation de papa, maman. Votre responsabilité d'adolescent, vous devez en être conscient. Votre avenir en dépend. Une discussion s'impose avec vos parents. C'est la vie. Alors, monsieur Lavigne, un deuxième morceau là tout de suite. Ah, là. Deuxième chanson. Alors là, je rends hommage à tous ceux qui sont obligés de travailler pour gagner leur vie. Eh. Attends, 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 sa, Richard, ouais, kosa sera une vie si ou té travay pa ? Ah. Lé foutu. Lé foutu, sa. I viv pa. Ah oui, i viv pa. Hein ? I gingn pa, hein ? I gingn pa. Fo lèv gran matin. Voilà. Hein, il fallait travailler. Comme tout le monde, quoi. Tout le monde. Ah oui. Ah. Voilà. Je leur tire mon chapeau parce que se taper l'embouteillage matin et soir pour aller travailler, des fois, il faut vraiment le vouloir. Il faut vraiment le vouloir. Non, mais après, il faut avoir les enfants pour soigner. Hein, voilà. Hein ? C'est pour ça que je dis, bon, quand on a des responsabilités, ouais, on a des crédits à rembourser, une famille à, il faut travailler. Et une vie célibataire, lé gayar, lé gayar, parce qu'on n'a pas de responsabilité. Mais dès lors qu'on a une femme, des enfants, hein, c'est fini. Voilà. C'est fini. Un cauchemar, ça, je traite l'embouteillage. D'ailleurs, ton titre s'appelle Cauchemar. Un cauchemar. Un cauchemar. Alors, dans le cauchemar, c'est le cauchemar de la vie. Cauchemar de l'embouteillage du matin et soir pour les gens qui vont travailler. Oh, voilà. Ça, c'est vrai, hein. Et dans ta chanson, tu trouves une solution ? Hélas, non. Ah bon ? Ah, hélas, non. Mais à quoi ça sert une chanson si on trouve pas la solution ? Eh ben, la solution, c'est les hommes politiques. Ah, ben ça, on dit, ça va pas chanter. J'ai jamais compris, moi. On a une quatre voies du Tampon à Saint-Pierre. Hein. Mais quand on arrive au Barachois, on roule sur une voie. Hein. Hein ? Où est l'erreur ? Non, mais les politiques, ils ont compris ça. Mais ils ont pas les moyens. Ah bon ? Oui, ils ont pas les moyens. Ah. Bon, oui, parce que les moyens servent à autre chose, peut-être. Ah, plutôt, ouais. Ouais, ouais, ouais. Mais il y a un tunnel sous le Barachois qui va se faire bientôt, là. Ah bon ? Ouais, c'est un gros projet, ça. Ah. Gros projet. Dès qu'on arrive de la route du littoral, on passe sous le tunnel et on atterrit un petit peu plus loin du côté de la Jamaïque. Et des fois qu'on a traversé la route du littoral, on est coincé à Cambé. Hein. J'ai jamais compris pourquoi c'est, des fois, on arrive dans l'autre sens. Ouais, ouais. Donc, on voit qu'il y a rien devant. Pourquoi ça bloque à Cambé ? Ouais, parce que je vais t'expliquer. Cambé, hein, c'est un diminutif de Grand Baie, comme à l'île Maurice. Ah, ouais, ouais. Donc, du coup, comme on n'a pas de Grand Baie, donc, du coup, les gens, quand ils arrivent à Cambé, eh ben, ils regardent pour voir s'ils voient la mer. Mais comme ils voient pas la mer, ben, ils sont obligés de ralentir, sinon ils vont taper dans les uns avec les autres. Ah, donc, du coup, ça crée l'embouteillage. Ah, c'est ça, alors. C'est ça. Ouais, ouais. Putain. Ah, ouais, ouais, ouais. Mais t'as déjà vu juste à l'entrée de, à la finition de Saint-Paul, sur le viaduc, ouais, hein ? Il y a toujours l'embouteillage aussi, là, sur le viaduc, hein. Oui, mais il y a des trucs faciles à faire, par exemple. Ouais. Pourquoi, pour aller l'autre côté de la ville de Saint-Paul, pourquoi ils envoient tout le monde sur la Chaussée Royale ? Ouais. On pouvait faire une autre sortie de l'autre côté pour descendre vers le cimetière. Manque de moyens. Manque de moyens. Ouais, manque de moyens. Et pourquoi, quand on arrive du sud, Il y a un moyen d'aller tout de suite à droite, rendre Grande Fontaine. Ouais. C'est facile, il y a de la place. Ouais. Pourquoi ils ne le font pas ? Manque de moyens. Ils envoient, ils retournent pareil à la Chaussée Royale. Ouais, ouais, parce que quand il y a un ministre qui vient à La Réunion, il ramène que 100 millions d'euros, il ramène pas plus. Donc c'est pour ça qu'il y a pas de moyens. 100 millions d'euros, un instant, la pi, chacun i pran un petit peu, un petit peu, un petit peu, la pi. Eh ouais, mais c'est quand même beaucoup d'argent, hein. Hein ? Ah, moin, kan zot i tap amoin la, hein, mi pran 4 an péyé, moin. Ah bon ? Ah oui. É poukosa li tap aou ? Ben, parske li kroi ke avèk moin, sa i gingn in pé plis. Mé li gingn mèm, hein. Li gingn mèm. Ben, ou koné pa, banna i trap ousa i gingn. Li pran la ousa li gingn. À bon entendeur. La, li ékout amoin, hein. Ben, ou koné, ben, tous les jours, i ékout. É tous les jours, parèy, i vien trapé ousa zot i san ke lé kapab, hein. É donk sa, sé in gro problèm, sa, hein. La rout i gingn pa fé, mé ni rod larzan i gingn fé. Ouais. Ba, la, sa tap amoin ankor 10 foi plis, la. Sa koup sa, moin. Mé mi mèt pa sa dan télé, moin. Il faut pas dire, il faut pas dire. Mé fo pa dir, mi mèt pa sa dan télé, moin. Jamais. Il faut penser fort, mais rien dire. Lé bon, alor. Hein, hein. Voilà. Koman i apèl la shanson ? Voilà la deuxième chanson. Un cauchemar. Un cauchemar. Sur l'embouteillage de La Réunion, matin et soir, pour aller travailler. Ah, lé bien osi. Mi lès aou alé, hein, tout de suite. Eh, Richard la fé le morso, hein. Ouais. Hein, Richard ? Toujours moi, oui. Toujours la musique, hein ? La musique, ouais. La musique, hein, voilà. Et pour une fois, on fait pas du live, Richard, hein ? Ouais, parce que Louis peut faire un playback, donc, ouais, ouais, d'accord. Bon, mais c'est pas notre habitude. Oui, voilà. Mais, comme on dirait en malgache, ti manine. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Mais bon. Ti manine. C'est lundi, 4 heures du matin. Une nouvelle semaine qui commence. Une nouvelle semaine de cauchemar. L'embouteillage, j'en ai plus que marre. Bien qu'il est encore très tôt, je n'ai pas une minute à perdre. Je dois prendre ma place dans un trafic déjà très dense qui va entamer ma patience. Dans vie, homme, femme, les chanceux, tous ceux qui peuvent travailler bien tranquillement chez eux. J'envie ceux qui n'ont sans mal, sont en télétravail. J'envie également ceux qui peuvent aller tranquillement au boulot, dans la joie, à pied ou à vélo. Quand on a des responsabilités, une vie familiale à assurer, des crédits à rembourser, une conscience professionnelle. Notre obligation de tous les jours, des réveils aux aurores, rester calme sur le parcours. On a beau se faire une raison, la répétition du cauchemar nous incite quelquefois de rester à la maison. J'envie Om, fanm, lé sansé. Tout sak i pé travay bien trankilman sé zé. Zanvi sak i non san mal son an télétravay. Zanvi égalman sak i pé alé trankilman o boulo. Dan la zoi, a pié ou a vélo. Alor, nou va revnir a in troizièm morso. Troizièm morso, sé Le Bonheur. Le Bonheur. Mé néna plin de... La, ou pas de koshmar o bonheur. Ben non, ben, zistoman, on fini par le bonheur. Ah bon, dakor. Fo pa rès dan le négatif. Ouais, ouais. On fini sur une note positive. Ah, ouais. Le bonheur. Alors, le bonheur de quoi ? Le bonheur de qui ? Le bonheur, le bonheur, le bonheur, c'est un grand mot, le bonheur. Il est où le bonheur, comme dirait un autre chanteur, hein, Richard, hein ? Christophe Maé. Christophe Maé, il a dit ? Christophe Maé, il a dit ça, oui. Il a dit, il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Ben, donc, le bonheur, c'est pas, on voit pas, c'est ce qu'il a dit, on le voit pas. On le voit pas, le bonheur. Ouais. Je dis également dans ma chanson, il est où le bonheur ? Hein, Richard a dit, le bonheur se voit pas, il se sent. Donc, faut sniffer le bonheur. Donc... Ah non, faut pas sniffer. Faut pas sniffer. Ah non, non, faut pas sniffer, alor. Non, non, c'est pas ça. Non, parce que sentir, c'est sniffer. Ah oui, ouais, ouais. Donc, faut pas. Non, non, faut pas sniffer. Parce que c'est pas bon pour la santé. Hein ? À la question de il est où le bonheur ? Oui. Moi, dans ma chanson, j'ai dit, le bonheur est en soi, autour de soi. Ouais. Donc, donc, il faut aller rôder. Ben, on peut pas l'attraper non plus, hein. Ah ouais, il est immatériel. Non, non, non. C'est immatériel. Ah, d'accord, c'est comme Bondié, ça. Voilà. Hein, Bondié osi, li gingn pa trap ali. Le bonheur ne tombe pas du ciel. Ah ouais, Bondié osi i tonm pa du sièl. Ouais, ouais. Richard, néna bonpé de shoz konmsa ki tonm pa du sièl, hein. Ah oui. Hein ? Il y a que la pluie qui tombe du ciel. Il y a que la pluie. Comme l'air, on ne voit pas, mais on voit qu'il y a l'air qui circule dans l'espace. Alors, Richard, imagine que aujourd'hui, là, hein, il y a des choses que tu vois pas, mais tu crois. C'est ça. Hein, regarde, quand tu prends ton téléphone, que tu appelles Simone, qui est de l'autre côté là, hein. Attends, attends, je vais appeler Simone là, hein. Oui, oui. Ben, Simone est loin. Il est loin, oui. Tu vois pas. Tu ne vois pas, oui. Donc, mais il est loin, mais tu l'entends. On croit qu'on discute avec à l'instant. Et pourtant, on sait que c'est vrai. On sait que c'est vrai, ouais. On sait que c'est vrai. Il y a des choses comme ça. C'est comme ça, hein, ceux qui croient en Dieu aussi, hein. Voilà, hein, c'est les ondes, ça. Ouais, c'est ça. Hein, les ondes terrestres. Hein, imagine que demain, le pôle Nord s'inverse et va du sud, et le sud vient au nord, eh ben, on pourra plus appeler Simone, hein. Ouais. C'est pas possible. Ouais, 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 hein. Le bonheur. Le bonheur. Le bonheur, il est dans l'air ou bien le bonheur, il est sur terre ? Ah, le bonheur, il est partout, lui. Partout. Le bonheur, il est partout. Mais il faut pas courir derrière non plus, parce que les gens, ils croient parce qu'ils ont plein de pognon, ils sont heureux. C'est pas vrai, hein ? Plein de pognon ? Hein. Ah bon ? C'est pas parce qu'on a du pognon. Pognon égale pas bonheur ? Non, non, non. Ah bon, parce qu'on a toujours dit que l'argent fait pas le bonheur. Non, non, non. Mais c'est pas vrai, ça, hein ? Pas vrai. Alors, Richard, Richard, c'est pas vrai du tout. Là, celui qui a dit que l'argent fait pas le bonheur, mais c'est le plus grand couillon que je connais. Ouais. Si l'argent fait bonheur, donc si on n'a pas un jour, donc on n'a pas le bonheur, en fait. Ben voilà, c'est ça le problème. Bien sûr. Des fois, on se demande si les gens, ils réfléchissent quand ils parlent, hein ? Le bonheur, ce qu'il a dit, c'est ce que tu sens tous les jours, c'est ça. Voilà. Le bonheur est immatériel, mais l'argent, lui, est matériel. Donc, il crée le bonheur. Voilà. Voilà. Non, non, mais l'argent fait pas le bonheur, mais si on a un petit peu quand même, c'est pas mal non plus, hein. Ben voilà, exactement, hein. Par contre, le bonheur immatériel, c'est le bonheur que tu as autour de toi, ta famille, tes enfants et tout ça, hein. Il y a Nila qui vient nous rejoindre. Nila, comment ça va ? Hein, il paraît que le bonheur est dans l'air, c'est vrai ? Oui, le bonheur, des fois, il est dans l'air. Il est dans l'air ? Oui, oui, d'être ici à Kanal Austral, c'est un vrai bonheur, un vrai plaisir. Ah. C'est plaisir créole. Voilà, voilà. Ça donne la valeur, marmay. Tiens compte. Big up. Est-ce que l'argent crée le bonheur ? L'argent, ben, on a besoin de l'argent pour vivre. Ma bien di aou. Pour contribuer à la vie. Ma bien di aou. pou kontribié a la vi. Celui qui a dit que l'argent fait pas le bonheur, là, c'est un grand couillon. Voilà. Ah ouais. Voilà, l'argent, il fait pas le bonheur, mais on a besoin pour vivre. Hein ? Oui. La plus grosse bêtise du monde, monsieur Laravine. Oui. C'est ce monsieur qui a dit un jour, l'argent ne fait pas le bonheur. Oui. Il n'a rien compris, lui. Ah oui, monsieur là, mais sous la pointe, comment on fait ? Bah oui, c'est ça, hein. Voilà, koman ou pé donn in moné out marmay pou dir ali konmsa, alé ashté in chewing-gum pou li, ashté in pasti pou li, hein, l'argent fait le bonheur. Hein ? Ouais, ouais. Bon, bon, bon. Monsieur Laravine, mi lès aou, moin. Merci. Hein, alé shanté. La, li lé antrin oblij amoin manzé. Kosa i fé ? Oui, c'est le bonheur. C'est ça le bonheur, lé la. Oui, le bonheur, il est là. Hein ? Christophe Maé, big up. Il t'entend là, il t'entend, il t'entend. Oui, il t'entend, même Soprano m'entend. Parce que lui, il a le bonheur, voilà, au quotidien peut-être, hein. Ouais, ouais, ouais. Quelle chance, hein. Le bonheur au quotidien, ouais, ouais. C'est une bénédiction, hein. Bien sûr. Mais bon, on est là, merci. Merci, Jean-Claude. Merci pour la musique que tu as fait pour monsieur Laravine. Toute cette musique que tu as créée pour lui. Avec plaisir. Avec plaisir, hein, ouais, ouais. Et quand il y a le plaisir, il y a le bonheur. Merci, Jean-Claude. C'est bon. Ni artrouv. Allez, à bientôt, mé lès shanté. Ouais, salut. De retour. Hein, lé bon, bien sûr. Prochainement, Richard, comme chaque semaine dans les émissions Parole d'artiste, hein. Oui, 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 d'accord. Tu connais la musique maintenant ? Ah. Ça fait combien d'années que t'es là, hein ? Ah, ça fait depuis, quand on aime, on compte pas. Quand on aime, on compte pas, c'est ça. Allez, bon. Allez, à bientôt. Li dan Fon la Rivièr la, li ? Ah, li dan Fon la Rivièr mèm, li. Ben. Allez, Richard, nou artrouv. Allez, salut. Allez. Ouais. Ok, d'accord, salut. Bye. Tu as la baraka, tu t'imagines même pas. Tu te la coules douce, toi. Mais il y a une chose que tu n'as pas. Et ça, ça ne s'achète pas. Et c'est quoi, d'après toi ? C'est tout simplement le bonheur. Le bonheur au fond de ton cœur. C'est quoi le bonheur ? Le bonheur, c'est un état de satisfaction. Il est où, le bonheur ? Le bonheur est en soi, autour de soi. Le bonheur a-t-il un prix ? Le bonheur n'est pas une question d'argent. Peut-on voir le bonheur ? Le bonheur n'apparaît pas par magie. Mais en clair, le bonheur, c'est quoi ? C'est une formidable sensation. Tu n'as aucun problème d'argent. Tu le dois à tes parents. Tu as l'impression d'être heureux, mais la réalité est différente. Tu es limite arrogant, sûrement par l'héritage de tes parents. La fierté, tu l'as sûrement. Le bonheur, c'est différent. C'est quoi le bonheur ? Le bonheur, c'est un état de satisfaction. Il est où, le bonheur ? Le bonheur est en soi, autour de soi. Le bonheur a-t-il un prix ? Le bonheur n'est pas une question d'argent. Peut-on voir le bonheur ? Le bonheur n'apparaît pas par magie. Mais en clair, le bonheur, c'est quoi ? C'est une formidable sensation. Le bonheur est immatériel. Le bonheur ne tombe pas du ciel. Le bonheur ne fait pas de distinction. Nous envions le bonheur des autres, les autres envient le nôtre.